Ah ouais? Ouais, vas-y, mets devant, je crois. Je te promets, ça crame bien parce qu'elles sont sèches. Le feu de camp sans souci. Allez, les amis, ouais, c'est la fête. On se bat pour 3 femmes. Oh là, ils s'embrasent. Non! T'éteins pas. J'ai envie qu'il y ait des braises là et tout. Allez. Allez, je sais que ça peut marcher, putain. Le raid là, produit feu de camp. Mais il faut absolument chercher des trucs. Va chercher des. Moi, si tu veux, je peux péter ça malo et va chercher des petits trucs de bois là. Ah, ça merde mes yeux. Anna, t'es dans le sens du vent donc tu te prends tout. Non! Non! Oula. Ah merde. Mon portable. Mais c'est un truc qui va cramer. Ah oui, vas-y. Dis pas qu'il est éteint. Vite. Non, c'est pas ça. C'est ça. En fait, qui est censé cramer, allez crame. Et non. Ah, Regardez. Merde. Tiens Laurent, pour toi. Oh, merci. Carbonisé. C'est trop bon. Oh, j'avoue. Ça me manque le scoop. En fait, Tu filmes, Mario? je fume. Tu filmes? Ouais, je fume. Depuis tout à l'heure? Non, j'en fais des vidéos. Allez, attends, on voit mon cul. Elle est ronde, c'était trop bien. Laurent, c'est trop une grosse adversaire. Notre pauvre dit, ouais. C'est pas ça. Avec ça, t'as quoi? T'as patte de loup, c'est tout. Patte de loup, c'est quoi? T'as des gras dans ce coup, t'as pas. C'est vrai?